Ada apa di balik itu? Nah, basyariat ai. Kaloko-kaloko ah, ada mantan nang dendam dengan dirimu. Kaloko, mbah ja mantan, aku tak rela melihat dirimu bersanding dengan dirinya. Aku pun akan melakukan segala hal untuk membalaskan sakit hatiku yang mendalam ini. Akhirnya mantannya tulak ke wadah bubuhan paranormal. Nah, diulahnya am garing-garing. Ada nang diulah awak bakorengan. Ulun pernah tatamu urang bakoreng mulai kapala sampai ka batis. Hibak awaknya lawan koreng. Sakali diteliti napa, inya ni bisi mantan. Mantannya kada terima inya kawin dengan orang lain. Akhirnya diupahakan urang lawan buhan suku nang baandak di pedalaman. Dikirimi santet. Ya awaknya ni nah bakoreng mulai kapala sampai batis. Hibak lawan koreng. Bahari mamarina ulun tu panambaan. Arwah tah. Arwah mamarina ulun panambaan. Sidin manambai, nama aja sidin kuat banar ini santitnya. Sampai angah tu takipai. Baya malawan itu takipai. Cuma angah kada sorangan. Hadang aja angah ku cari kawan. Akhirnya angah cari kawan, cari tenaga tambahan. Ulun lagi halus nintu, jaka ulun wahini ulun gini. Gesah banar muha. Ulun lagi kakanak, yo, melihat, katuju, ulun katuju melihatakan angah tu manambai urang. Katuju melihat, wah kayak ini, urang kada lagi di film melihat tu kada. Nang urang nang duk, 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 bahantam. Kada di film, kenyataan melihat di hadapan mata. Angah kada tahan, ilmu angah kada tapi kuat. Akhirnya angah minta bantuan dengan kawan sidin. Ada kawan sidin, nah tu tasakti sedikit. Bujur anum urangnya, tapi paparutan hibak isinya. Nah, ada angah nih takurang paparutan sedikit. Datang ai itu nang manambai. Tu kawa maambilakan langsung pian. Pas inya datang tu, nah, anu, suaranya beubah malam tu. Jadi napa yo malam tu? Oh, jadi orang bisu. Jadi orang bisu malam tu. Napa jar kami? Jar, kayak itu aja lagi pandirnya. Inya manambai itu. No, aja inya mandaki itu. Cuk. Langsung ditangkapnya. Dapatnya maambil. Jadi nang diambilnya tuh kain, apa, kain kafan orang mate, paku betagar, mbah itu lading silit, macam-macam nih. Jadi makanya awaknya tuh baluka-luka, nang korengnya tuh maulah baluka-luka jadinya. Itu diambil. Cuma kada lawas ah, urangnya imbah diambil tuh mate. Kada lawas. Nang manambai mate kada lawas, nang ditambai mate jua. Han, anu kasasaktian anunya tuh urang maupahakan. Ujian, ujian lo. Ujian, ujian cinta tuh memang kayak itu. Artinya, kenapa cinta harus diiringi dengan ujian? Supaya orang-orang bodoh tidak mudah mengklaim bahwa diri mereka cinta. Cinta itu perlu bukti. Rahatan bujang kada garing, baya imbah kawin garing. Ada apa di balik itu? Nah, basyariat ai. Kaloko-kaloko ah, ada mantan nang dendam dengan dirimu. Kaloko, mbah ja mantan, aku tak rela melihat dirimu bersanding dengan dirinya. Aku pun akan melakukan segala hal untuk membalaskan sakit hatiku yang mendalam ini. Akhirnya mantannya tulak ke wadah bubuhan paranormal. Nah, diulahnya am garing-garing. Ada nang diulah awak bakorengan. Ulun pernah tatamu urang bakoreng mulai kapala sampai ka batis. Hibak awaknya lawan koreng. Sakali diteliti napa, inya ni bisi mantan. Mantannya kada terima inya kawin dengan orang lain. Akhirnya diupahakan urang lawan buhan suku nang baandak di pedalaman. Dikirimi santet. Ya awaknya ni nah bakoreng mulai kapala sampai batis. Hibak lawan koreng. Bahari mamarina ulun tu panambaan. Arwah tah. Arwah mamarina ulun panambaan. Sidin manambai, nama aja sidin kuat banar ini santitnya. Sampai angah tu takipai. Baya malawan itu takipai. Cuma angah kada sorangan. Hadang aja angah ku cari kawan. Akhirnya angah cari kawan, cari tenaga tambahan. Ulun lagi halus nintu, jaka ulun wahini ulun gini. Gesah banar muha. Ulun lagi kakanak, yo, melihat, katuju, ulun katuju melihatakan angah tu manambai urang. Katuju melihat, wah kayak ini, urang kada lagi di film melihat tu kada. Nang urang nang duk, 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 bahantam. Kada di film, kenyataan melihat di hadapan mata. Angah kada tahan, ilmu angah kada tapi kuat. Akhirnya angah minta bantuan dengan kawan sidin. Ada kawan sidin, nah tu tasakti sedikit. Bujur anum urangnya, tapi paparutan hibak isinya. Nah, ada angah nih takurang paparutan sedikit. Datang ai itu nang manambai. Tu kawa maambilakan langsung pian. Pas inya datang tu, anu, suaranya beubah malam tu. Jadi napa yo malam tu? Oh, jadi orang bisu. Jadi orang bisu malam tu. Napa jar kami? Ya, kaya itu aja lagi pandirnya. Inya manambai itu. No, aja inya mandaki itu kan. Cuk. Langsung ditangkapnya. Dapatnya maambil. Jadi nang diambilnya tu apa, kain kafan orang mati, paku betagar, imbah itu lading silit, macam-macam nih. Jadi makanya awaknya tu baluka-luka, nang korengnya tu maulah baluka-luka jadinya. Itu diambil. Cuma kada lawas ah, urangnya imbah diambil tu mati. Kada lawas. Nang manambai mati kada lawas, nang ditambai mati jua. Han, anu kasasaktian anunya tu urang maupahakan. Ujian, ujian lo. Ujian, ujian cinta tu memang kaya itu. Artinya, kenapa cinta harus diiringi dengan ujian? Supaya orang-orang bodoh tidak mudah mengklaim bahwa diri mereka cinta. Cinta itu perlu bukti. Pernah bisi kawan di sakulahan manyambati lawan binian ngintu. Pokoknya hari-hari binian tu disambati. Kada rigi ja aku kawin wan ikam. Artinya kada parlu aku kawin wan ikam. Eh, jijik aku jar. Kawin wan ikam. Pas babaya masa-masanya bakawinan. Jurang siapa biniannya? Nah, rajin pang jar nang disambati. Nah, jurang. Hapuk muha. Bahari katuju manyambati, wahini sakalambu. Nih, makanya sadang-sadang mencintai seseorang tuh. Sadang-sadang membenci seseorang. Ada jua nang talalu cinta, ujung-ujungnya jadi musuh. Ada saking becinta-cintaannya, ujung-ujungnya sama-sama melaporkan ke polisi. Kan kada rami kaya itu. Makanya sasadangnya haja, hidup tuh sasadangnya haja. Nah, sama caramah tuh sadang-sadang aja. Nah, demikian yang dapat disampaikan. Belum kah? Eh, belum leh. Berarti kada sadang leh. Belum lagi leh. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad rahmatil ummah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Izin satumat lah. Anu, paguruan mahubungi. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah, segenap tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh banua, para pejabat pemerintah yang berhadir, yang kita hormati, hadirin hadirat sekalian yang ulun muliakan, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, kehadiran ini menjadi penghapus dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan kita semuanya yang hadir ini, apapun yang kita hajatkan segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur pada pagi hari ini Allah kumpulkan dalam majelis maulid. Kita ikut kembali untuk merayakan, untuk mengingat, untuk mempelajari sejarah yang berkaitan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan ketika kita rancak maingat lawan Nabi, ketika kita rancak menyebut-nyebut Nabi, maka mudah-mudahan rasa cinta yang sudah ada di dalam hati ini semakin meningkat kepada Nabi Muhammad. Karena terus terang, kita hidup barataan ini, insya Allah kita-kita yang muslim semuanya sudah ada benih-benih cinta kepada Nabi Muhammad. Kita ni memang Islam, Islam katurunan. Karena faktor, kada usah beiho gitu. Mati aja ihonya. Ihonya mati. Kita ini Islam, Islam katurunan. Karena mama abah kita Islam, akhirnya kita lahir langsung dalam keadaan Islam. Sehingga mulai lagi halus kita ini rancak mendengar siapa itu Nabi Muhammad. Bahkan kita rahatan guring di ayunan, mungkin di antara kita bisa melihat kaya apa mama kita, abah kita maayun ading kita dengan menyanyikan tentang Nabi Muhammad. Artinya mulai lagi halus kita ni dilajari sudah maminandui Nabi Muhammad. Berarti mulai sejak itu benih-benih cinta kepada Nabi Muhammad sudah ada. Namun seiring berjalannya waktu, kadang-kadang cinta ini bisa berubah-ubah. Ngarannya gin cinta. Hari ini cinta, esok bisa berubah jadi benci. Hari ini benci, esok bisa berubah jadi cinta. Karena ini urusan hati. Hati itu kan babulak-balik. Ada Allah yang menjadi muqallibul qulub. Ada Tuhan nang membolak-balikkan hati. Makanya kita setiap salat disuruh membaca doa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Minta tetapkan hati supaya hati ini tetap katuju berbuat taat. Oh, cek, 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 cek. Terus terang aja pada mati mikrofonnya. Setumat dulu nah, balasi dulu nah. Ya Allah. Sudah dapat izin dah, lanjut ja. Rasa ulun bapadah, ndak tausiah ja ulun. Jakanya sekedar nang lain ha kada apa-apa, ngaran sidin ma-WA mau kada mau kita. Mana tadi kisahnya yuk? Mikrofon mati tadi. Ha? Nang muqallibal qulub tadi. Jadi hati kita nih berbolak-balik, bisa berubah-ubah. Hari ini mencita-cita handak taat, lah esok-esok bisa hati kita nih begeritek handak maksiat. Hari ini ada cinta, esok bisa ada benci. Hari ini ada benci, esok bisa ada cinta. Kaya itu pang babulak-balik, babulak-balik hati itu. Nah, makanya ma'asyiral hadirin, ketika kita mencintai seseorang selain Nabi Muhammad dan orang-orang yang disuruh oleh Nabi Muhammad untuk mencintai, cintailah sedang-sedang saja. Karena apabila Anda mencinta terlalu dalam, Anda harus siap sakit hati yang cukup mendalam. Siap-siap itu. Karena bila talalu cinta, bahasanya kena talalu sakit. Antara cinta lawan benci itu babulak-balik. Sedang-sedang mencintai seseorang, siapa tahu suatu saat ia akan jadi orang yang paling kau benci. Sedang-sedang membenci seseorang, siapa tahu suatu saat ia akan jadi orang yang paling kau cinta. Hati-hati loh itu. Nah, kita banyak bisi fakta nang terjadi. Pernah bisi kawan di sakulahan. Manyambati lawan binian ngintu. Pokoknya hari-hari binian tuh disambati. Kada rigi ja aku kawin wan ikam. Artinya kada parlu aku kawin wan ikam. Eh, jijik aku jar. Kawin wan ikam. Pas babaya masa-masanya bakawinan. Jurang siapa biniannya? Nah rajin pang jar nang disambati. Nah, jurang. Hapuk muha. Bahari katuju manyambati, wahini sakalambu. Nih, makanya sadang-sadang mencintai seseorang tuh. Sadang-sadang membenci seseorang. Ada jua nang talalu cinta, ujung-ujungnya jadi musuh. Ada saking bacinta-cintaannya, ujung-ujungnya sama-sama melaporkan ke polisi. Kan kada rami kaitu. Makanya sasadangnya haja, hidup tuh sasadangnya haja. Nah, sama caramah tuh sadang-sadang aja. Nah, demikian yang dapat disampaikan. Belum kah? Eh, belum leh. Berarti kada sadang leh. Eh, belum lagi leh. Eh, ayo eh. Jadi dalam hati kita ini sudah ada benih cinta. Namun itu kadang-kadang cintanya itu bertambah, naik. Kadang-kadang kaina drop, kaya baterai handak habis. Ketika kita mengingat Nabi Muhammad, umpat majelis maulid, umpat mendengarkan kisah Nabi, nah di sinilah kita mences rasa cinta itu. Supaya cinta itu makin kuat, cinta itu makin mantap, cinta itu makin nahap di dalam hati kita. Dengan modal cinta inilah kita akan dekat dengan Nabi Muhammad. Dan kita akan dikumpulkan dengan Nabi Muhammad walaupun kita tidak sama seperti Nabi Muhammad. Yang disebutkan yuhsyarul mar'u ala man ahab, al mar'u ma'a man ahab, seseorang dikumpulkan beserta dengan orang yang dicintai walaupun kada sama amalan. Amalan kada sama, tapi modal cinta akan takumpul kena di negeri akhirat. Walaupun kada sama amalan, nang kada sama ni bukan berarti membelakangi. Nang kada sama ni maksudnya memang kada kawa, level kita kada kawa sama. Kalau sidin dapat nilai 100, kita mungkin 70, 75. Tapi nang 70 ini kaina dikumpulkan dengan yang 100. Barakat cinta itu tadi. Nah, makanya kada gagampangan loh urang mun beisi cinta nang kuat kepada Nabi Muhammad. Itu orang nyata-nyata dekat dengan Nabi Muhammad. Tapi, ma'asyiral hadirin, nang ngarannya cinta itu perlu perjuangan. Ngarannya cinta itu biasanya diiringi dengan ujian. Kenapa harus seperti itu? Bila kita nih mengatakan cinta, lawan napakah, lawan siapakah, biasanya pasti diiringi dengan ujian. Pasti toh. Kada kawa mengaku cinta lamun kada diuji. Pasti dapat ujian. Sehingga Al-Imam Abu Bakar Asy-Syibli pernah ditakuni orang. Su'ila Al-Imam Syibli radhiyallahu an. Al-Imam As-Sibli, Abu Bakar As-Sibli pernah ditakuni orang. Ma balul mahabbati maqrunatun bil mihnah, jar urang. Orang batakun wan sidin, "Wahai Imam, apa gerangan alasan, kanapa gerang bila cinta itu maqrunatun bil mihnah, pasti dibarengi, dibersamai dengan ujian? Bila ada cinta, kenapa harus dibarengkan dengan ujian? Kenapa? Harusnya kan mun mengaku cinta tuh damai-damai aja lagi. Ini kada, bila mengaku cinta lalu jadi uji. Kenapa yo setiap cinta ada ujian?" Qal, maka beliau menjawab, kata beliau, "Li'alla yadda'iyahus safih." Supaya apa yo? Jadi cinta tuh selalu diiringi ujian. Supaya sakira-kira orang-orang bungul tidak gampang mengaku cinta. Artinya mau handak mengaku cinta, siaplah dapat ujian. Amunnya mengaku sekedar mengaku, gampang ngintu. Sekedar mengaku, orang bungul berataan bisa mengaku. Cinta lah ikam lawan tuan guru si anu, cinta ai, padahal inya memusuhi. Cinta lah ikam lawan wali si anu, cinta ai, padahal inya kada katuju. Cinta lah ikam lawan Nabi Muhammad, padahal inya benci dengan apa nang diaturkan oleh Nabi Muhammad. Cinta itu semuanya bisa dikatakan oleh mulut orang-orang bodoh. Tapi cinta yang sebenarnya tidak akan bisa dikatakan oleh mulut saja, tapi keluar dari hati, kemudian keluar dari lisan, dan teriring dengan perbuatan yang membuktikan, yang mengarah kepada rasa cinta. Itu ujian berat. Membuktikan cinta tuh nah ujian berat. Kadang-kadang, ma'asyiral hadirin, kita ini diandaki Tuhan cinta. Kita contohkan lawan pasangan kita aja contohnya. Kita diandaki dalam hati cinta lawan bini, sayang lawan bini. Eh, tiba-tiba diuji Allah napa? Sayangnya kita lawan bini ternyata rancak bapisah lawan bini. Itu ujian ngarannya. Padahal orang cinta tuh selalu handak bersama kada? Katuju kada bersama tuh bila orang cinta? Handak bersamaan aja, maulit-ulit di bawah katiak. Kehandaknya tuh kayak itu aja lah, orang bacicintaan, basayang-sayangan. Tapi ternyata Allah uji. Eh, ikam jangan maulit di bawah katiak aja. Ikam harus dipisah. Ikam harus rancak tapisah. Sakira-kira ikam ni marasakan kaya apa ujiannya cinta. Oh, hati lakiannya liwar cintanya lawan biniannya, tapi diuji lakiannya harus tulak. Setengah bulan hanyar datang sakali. Ada nang sabulan hanyar datang. Jadi bacinta-cintaannya lewat HP. Lewat video call. Kasihan LDR. Ya, wayah ini nyaman aja pang video call ada. Di mana lakiannya, di mana biniannya, kawa malihat. Mun orang bahari pang kaya apa? Dasar memendam cinta bujur orang bahari. Malihat kada kawa, manuntii jauh. Ngirim surat gin, kada nang langsung sahari dua hari datang. Babulan-bulan hanyar datang surat. Ayo pian lapahnya orang bahari. Makanya di Mesir itu ada satu batu yang disebut Hajarus Syauk, batu kerinduan. Batu kerinduan itu baandak di makam Uqbah bin Amir. Uqbah bin Amir, sahabat Nabi. Uqbah bin Amir ni makamnya bamasuk ke dalam sedikit. Kalau di muharanya, di muhara pintu masuk itu makamnya Amar bin As, gubernur Mesir, sahabat Nabi. Yang kuburnya tuh sampai hari ini mengeluarkan bau harum nang kada baampihan. Jadi kubur Amar bin As itu ada lobang. Lobang itu angin kaluaran di situ. Jadi bau harum tuh asli, asli dari lobang kuburan Amar bin As, sahabat Nabi. Jadi Mesir tuh sahabat Nabi banyak. Bahkan Masjid Amar bin As itu menurut riwayat diolah oleh 80 sahabat Nabi. Bayangkan pian, 80 ikung sahabat Nabi nang maulah Masjid Amar bin As. Nah, di belakang makamnya Amar bin As ada makam Uqbah bin Amir. Uqbah ini dulu diam di Madinah. Disuruh Nabi datang ke Mesir jadi penasehat Amar bin As. Inya gubernur tuh perlu penasehat. Pimpinan itu perlu penasehat. Bupati kah, presiden apalagi, perlu penasehat. Sapintar-pintarnya pejabat, pasti kadang-kadang otak ni ada blank satumat. Kada kawa macahkan sesuatu. Lalu penasehat nang memberi masukan. Atau misalnya pimpinan ni arahnya pina luput, lalu dipadahi oleh penasehat, pian jangan kaitu, pian tasalah. Nya mau maasi salamat, nya kada mau maasi kada salamat. Nah, itu pentingnya penasehat. Si Uqbah bin Amir ini jadi penasehat gubernur Amar bin As. Sama-sama sahabat Nabi. Ujar Uqbah, amunnya ulun ka Mesir, wahai Rasulullah, kaya apa ulun kada sanggup mun kada malihat pian. Ulun ni mahir satiap hari tatamu pian. Ulun satiap hari mahir malihat muha pian. Lah ini ulun diandak ke Mesir, jauhnya pang. Kaya apa ulun kena mun ulun rindu lawan pian kaya apa? Maka Nabi kemudian maambilkan batu sebiji, jar Nabi, bawa batu ini ke Mesir. Di saat ikam rindu lawan aku, rindu ikam tu terlalu kuat lawan aku, ikam cangangi ja batu tu, ikam akan melihat aktivitasku di kota Madinah. Video call-nya Nabi, zaman Nabi Muhammad, lewat batu, kadada lewat iPhone, lewat batu. Maka pian, subhanallah, ketika si Amir, Uqbah bin Amir ini kangen dengan Nabi Muhammad, rindu dengan Nabi Muhammad, beliau selalu mencangangi batu tadi. Bila dicangangi sidin batu tu, keluar video Nabi Muhammad di Madinah. Beliau melihat langsung apa aktivitas Nabi Muhammad. Bahkan beliau bisa bapandiran langsung dengan Nabi Muhammad lewat situ. Berarti video call kita ni tadudi kada? Tadudi, tadahulu Nabi Muhammad, tadahulu zaman Nabi. Batu itu sampai hari ini ditempel di makomnya Uqbah bin Amir. Jadi disebut batu itu Hajarus Syauk, Batu Kerinduan. Jakanya kita nih leh orang harat, orang bisi pangkat nang dekat dengan Nabi Muhammad, mungkin batu tu kita pusut-pusut kita bisa melihat Nabi Muhammad. Tapi namanya mata kita nih kebanyakan dusa pang. Awak kita nih dusa haja seikungan. Kebanyakan dusa. Hen, napa? Kebanyakan dusa pang. Nah, jadi bisanya kita cuma apa? Melihat, ya Allah, inilah batu nang jadi saksi antara si Uqbah dengan Nabi Muhammad video call. Kita hanya bisa mengambil berkat, menempelkan dahi kita, menempelkan mata kita, menempelkan wajah kita ke batu tersebut. Karena pasti batu tersebut dapat kemuliaan. Setiap yang berkaitan dengan Nabi Muhammad pasti dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai hari ini pian batunya tuh diciumi orang, diciumi orang banar batunya. Itu di Mesir andakannya lah, dada di Banjar nih. Bila pian handak mancium batu tuh ke Mesir tulak. Haa, ke Mesir. Alhamdulillah tuh kita menyawat haja bajalan ke Mesir kaya itu nah. Alhamdulillah kawa haja bajalan, mun banyak jua tuh baduit. Jangan bajalan ke Amerika, napa dijalak di Amerika? Banyak baduit bajalan mailangi nang, minta maaf lah, ke Singapura ja. Maapa ke Singapura bajalan? Mailangi singa. Patung singa ngintu. Bapa bailangi nang ngintu tuh. Coba mun banyak baduit tuh nah, ke Mesir, banyak makom wali-wali, banyak makom sahabat-sahabat. Ke Hadramaut, ke Tarim, banyak wali-wali. Indonesia ni gin banyak wali mun handak dikulilingi, ke Aceh situ, ke Medan, ke mana-mana tuh banyak wali, kulilingi di Palu banyak wali. Mun hakun ha ni mun kisah banyak baduit lah. Mun handak bajalan, bajalan, bajalanlah ke tempat yang nyata-nyata manfaat. Banyak baduit, tulak ke tempat nang kada manfaat. Tulak ke mana aja? Ke situ jar. Ke nang urang banyak mandi bacawat di pantai tah. Ke situ aja jar. Loko pina kapuhunan, tah ke situ. Loko kapuhunan banar ai. Anu ja nyambini, kada papa ai ja. Biasa haja ja, karamput biasa. Busiah laki saurang baistilah nukar kacamata hirang. Nyaman mancangangi lo. Nah, saurang ala kadarnya muha, urang di sana harat-harat muha. Loko pina kada payu saurang. Jadi jar laki, "Ku dah handak lagi wan kau," jar. Nih, gara-gara napa? Mata laki mancangangi nang kada baik nintu nah. Jadi racun akhirnya. Makanya jar Nabi, "An-nazratu sahmun masmumun min sihami iblis." Pandangan itu adalah panah yang beracun daripada panah-panahnya iblis. Gara-gara memandang, bisa jadi nang halal tu kada berasa lagi, nang haram terasa nyaman. Itu tak. Makanya Nabi itu menyuruh kita ni kawin, kita ni nikah. Tujuan nikah di antaranya aghaddu lil basar, untuk menundukkan pandangan. Menundukkan pandangan. Nah, gara-gara nikah kawa menundukkan pandangan. Tapi guru ai jar imbah nikah tu makin bemauk. Imbah nikah tu makin bemauk. Nah, makanya Islam tu membulihakan kawin dua, tiga, ampat. Tujuannya supaya mata tu kawa tatunduk. Saikung kada tatunduk, tambahi lagi. Masih ja kada tatunduk mata, tambahi pulang. Masih ja kada tatunduk, tambahi pulang. Masih ja kada tatunduk, bungul ngarannya. Dasar kalakuan berarti. Islam tuh memang membolehkan, tapi ada syarat kan, wajib bersifat adil. Kaya itu. Munnya kada adil, boleh. Malah bedosa pian. Apa lalakian artinya handak bebanyak-banyak bisi bini, nang seikung aja kada taurusi. Ah, luput lalakian nang kaya itu. Jadi mun orang handak membanyaki bini itu dasar orang-orang yang bertanggung jawab, nang kawa adil, kawa profesional lah dalam membagi waktu kaya itu nah. Munnya kada kawa dosa, banyaki dosa pian. Ulun aja kada sanggup. Itu tak kada sanggup kita. Urang haja madahakan artinya bebini banyak, dah kada saikung ai. Eh, bujuran. Cuma urang madahakan kaya itu nah. Mana kisahnya tadi ya? Jadi cinta tuh perlu pengorbanan, perlu pengorbanan. Ada rasa yang berat. Kadang-kadang tadi kita tuh cinta lawan bini kita, tiba-tiba diuji dengan rancak tapisah. Itu memang ujian cinta. Sanggup kada menjaga? Sanggup kada seperti itu? Kadang-kadang ada orang yang kada tapi terlalu cinta, tapi diuji sarantang saruntung tarus. Ada jua nang kaya itu. Kahandak lakiannya wan biniannya nih, jakanya kawa aja anu tapisah lawan nang ada deh jar. Tapi diuji Tuhan hingga memburintil. Kamana-mana memburintil tarus pasangannya. Itulah ujian, ujian cinta. Kadang diuji cinta itu biniannya panggaringan. Mau kada mau lakiannya berjuang keluar masuk rumah sakit menunggui lawan biniannya. Cinta kada? Kaya itu tuh. Ada nang biniannya menunggui lakiannya, imbah kawin mulai imbah nikah bamula, imbah nikah bamula garing. Jadi dah kawa eh. Sampai pokoknya mulai imbah nikah bamula garing dah lakiannya. Diharagu oleh biniannya. Rahatan bujang kada garing. Baya imbah kawin garing. Ada apa di balik itu? Nah, basyariat ai. Kaloko-kaloko ah, ada mantan nang dendam dengan dirimu. Kaloko, mbah ja mantan, aku tak rela melihat dirimu bersanding dengan dirinya. Aku pun akan melakukan segala hal untuk membalaskan sakit hatiku yang mendalam ini. Akhirnya mantannya tulak ke wadah bubuhan paranormal. Nah, diulahnya am garing-garing. Ada nang diulah awak bakorengan. Ulun pernah tatamu urang bakoreng mulai kapala sampai ke batis. Hibak awaknya lawan koreng. Sakali diteliti napa, inya ni bisi mantan. Mantannya kada terima inya kawin dengan orang lain. Akhirnya diupahakan urang lawan buhan suku nang baandak di pedalaman. Dikirimi santet. Ya awaknya ni nah bakoreng mulai kapala sampai batis. Hibak lawan koreng. Bahari mamarina ulun tu panambaan. Arwah tah. Arwah mamarina ulun panambaan. Sidin manambai, nama aja sidin kuat banar ini santitnya. Sampai angah tu takipai. Baya malawan itu takipai. Cuma angah kada sorangan. Hadang ja angahku cari kawan. Akhirnya angah cari kawan, cari tenaga tambahan. Ulun lagi halus nih tuh, jaka ulun wahini ulun gini. Gesah banar muha. Ulun lagi kakanak, yo, melihat, katuju, ulun katuju melihatakan angah tu manambai urang. Katuju melihat, wah kayak ini, urang kada lagi di film melihat tuh kada. Nang urang nang duk, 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 bahantam. Kada di film, kenyataan melihat di hadapan mata. Angah kada tahan, ilmu angah kada tapi kuat. Akhirnya angah minta bantuan dengan kawan sidin. Ada kawan sidin, nah itu tasakti sedikit. Bujur anum urangnya, tapi paparutan hibak isinya. Nah, ada angah nih takurang paparutan sedikit. Datang ai itu nang manambai. Tu kawa maambilakan langsung pian. Pas inya datang tu, nah, anu, suaranya beubah malam tu. Jadi napa yo malam tu? Oh, jadi orang bisu. Jadi orang bisu malam tu. Napa aja kami, ya, kayak itu aja lagi pandirnya. Inya manambai itu. No, aja inya mandaki itu kan. Cuk, langsung ditangkapnya. Dapatnya maambil. Jadi nang diambilnya tuh apa, kain kafan orang mate, paku betagar, mbah itu lading silit, macam-macam nih. Jadi makanya awaknya tuh baluka-luka, nang korengnya tuh maulah baluka-luka jadinya. Itu diambil. Cuma kada lawas ah, urangnya imbah diambil tuh mate. Kada lawas. Nang manambai mate kada lawas, nang ditambai mate jua. Han, anu kasasaktian anunya tuh urang maupahakan. Ujian, ujian lah. Ujian, ujian cinta tuh memang kayak itu. Artinya, kenapa cinta harus diiringi dengan ujian? Supaya orang-orang bodoh tidak mudah mengklaim bahwa diri mereka cinta. Cinta itu perlu bukti. Lantas bagaimana kita membuktikan cinta kita kepada Nabi Muhammad? Di antaranya dengan kita mengikuti apa yang sudah diajarkan oleh Nabi. Karena Allah menyebutkan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Nampak banar di dalam diri Nabi Muhammad terdapat contoh teladan nang baik. Nampak bujur contoh teladan nang baik itu ada pada diri Nabi Muhammad. Apa nang dicontohkan Nabi, kita bisa maumpati. Dengan kita maumpati itu berarti kita ni cinta lawan sidin. Apa nang kawa kita umpati? Banyak banar tu sunnah Nabi. Tapi kita ingin berbicara satu hal yang sangat manfaat, apalagi diterapkan dalam kehidupan sekarang ini. Nabi Muhammad itu punya sifat tidak pernah dendam, tidak pernah jengkel, dan beliau selalu memaafkan orang lain yang tersalah kepada pribadi beliau. Itu akhlak Nabi. Dan itu sangat penting kita kantongi pada saat zaman seperti ini. Di zaman di mana orang lain banyak bisa berbuat salah lawan kita. Kadang-kadang kita bediam aja, beranai nang kaya ini, kita disambati urang. Sudah ai dah urang manyambati itu, biar am. Lumayan ladang pahala. Maapakan haja gin. Belajar nang kaya itu toh. Ya'fu anidz dzamb idza kana fi haqqih wa sababih. Nabi Muhammad itu memaafkan kesalahan orang lain yang menyangkut urusan pribadi beliau. Belajar kita memaafkan. Habib Ali, nang haulnya hanyar haja diperingati tadi, baik di Siwun, di Hadramaut, di tempat kubah beliau, atau di Solo, di tempat anak-anak beliau, anak dan cucu beliau. Habib Ali nang maulidnya kita baca tadi, Habib Ali yang mengarang Maulid Habsyi, itu derajat kawaliannya diangkat oleh Allah, di antaranya karena beliau meneladani Nabi Muhammad dari segi memberi maaf kepada siapa pun. Habib Ali itu bisi amalan, bila handak guring, sidin baca doa. Kita baca doa lah handak guring. Baca ai lah. Tapi bacaannya napa? Bismikallahumma ahya wa amut. Ngintu wara ai. Nang lain dada lagi lah. Ayat kursi dong ditambahi supaya kita dijaga oleh Allah. Amanar Rasul dibaca jua supaya itu menjaga kita daripada godaan syaitan. Dan bila membaca Amanar Rasul itu, jar ulama, menempati kedudukan salat malam. Kita nih kada kawa tahajud rata-rata ai. Sako nah hadir nih dada ai nang tahajudnya. Sako wah. Mau ada tuh saikong badua ah takapit. Kabanyakan parai. Ndak ada nang manahajudnya. Eh, ngaku kada? Jam berapa am bangun subuh tadi? Pas urang azan. Nyata kada tahajud. Urang azan hanyar bangun. Susahnya kita bangun tahajud, tapi ada alternatif. Jalan lain. Ujar Nabi, siapa nang membaca dua ayat terakhir surah Al-Baqarah, ya Amanar Rasul tuh, sampai fansurna alal qaumil kafirin. Itu dua ayat mencukupi menempati kedudukan salat malam. Menempati kedudukan tahajud. Nah, makanya jangan kada dibaca bila handak guring. Habib Ali, sidin membaca doa tambahan di samping doa-doa yang lain. Apa doa Habib Ali bila handak guring? Allahumma samih ila man asaa ilayya. Ya Allah, samih, hapuskanlah. Ila man asaa ilayya, hapuskanlah segala macam kesalahan urang nang baniat jahat lawan ulun. Baniat jahat atau sudah berbuat jahat lawan ulun. Siapa pun mereka, ya Allah, hapuskan kesalahan mereka. Itu doa Habib Ali. Bila handak guring, Habib Ali mendoakan itu. Siapa pun nang memusuhi Habib Ali, siapa pun nang mahualani Habib Ali, karena kadada orang tu nang urang katuju barataan tu kadada. Pro samuaan lawan inya, kadada, pasti ada nang kontra, pasti ada nang muar lawan inya, pasti kaya itu. Jangan mimpi pian hidup ni dicintai urang saalaman, jangan mimpi. Mun hakun ha mancarii, ada ai nang kada katuju. Makanya jangan mimpi kita kaitu nah. Cuma biasanya kalkulasinya, persentasenya, perbandingannya tabanyak nang cinta pang pada nang benci. Biasanya kaitu. Nah, makanya kita nih, mun kita tuh sudah dicintai orang, jangan mikirakan lawan nang kada katuju. Baapa mikirakan segelintir orang, nang mencintai kita lebih banyak daripada nang membenci. Urusi nang mencinta nih, nang membenci biarkan aja. Dusah diurusi, biarkan anjing menggonggong. Tarusakan kita bakunyung. Jangan maurusi buhan sidin. Biar aja inya memusuhi, tasarah inya. Inya kada katuju, tasarah inya. Kita kada kawa memaksa orang lain katuju lawan kita. Kada kawa. Sadari ja gin diri kita kaitu. Mun ada nang katuju, inggih. Nang kada katuju, jangan diurusi. Kaitu ja. Habib Ali tu kaitu sidin. Banyak orang nang kada katuju wan Habib Ali. Kenapa? Satu, sidin ini memang jadi kiblatnya Alawiyin pada saat itu. Semua para habaib, semua orang-orang besar merujuk kepada Habib Ali. Masyarakat awamnya datang ke Habib Ali, orang alimnya datang ke Habib Ali. Ya otomatis jadi ada orang yang dengki kepada beliau. Karena melihat kesuksesan beliau pasti ada yang dengki. Pasti ada. Setiap nikmat itu ada nang dengki, ada nang kada katuju. Ada orang yang dikenal orang, orang katuju, pasti ada nang benci wan sidin. Kada mungkin sidin tuh dikatujui orang barataan, kada mungkin. Nabi Muhammad aja ampunnya alam semesta, masih ada nang kada katuju wan sidin. Abu Jahal, bahkan mamarina sidin sorang kada katuju Abu Lahab. Kawalah artinya menyuruh orang barataan katuju wan sidin? Kada kawa. Itu hukum alam sudah nang seperti itu. Habib Omar bin Hafiz tuh, apa kurangnya sidin? Apa kurangnya beliau? Alim, berpengaruh, berwibawa, zuhud, adil, lengkap ilmunya. Jadi rujukan pada zaman sekarang. Tapi ada haja orang nang muar wan Habib Umar. Padahal beliau tidak pernah menyentil orang, kada pernah menyakiti orang, tapi ada haja nang kada katuju. Sunnatullah, hukum alam. Abah Guru Sakumpul tuh. Kaya apa alimnya sidin? Kaya apa sugihnya sidin? Kaya apa berwibawanya sidin? Jadi rujukan pada zamannya. Bahkan ulama-ulama datang kepada beliau, habaib, kemudian para pejabat minta nasihat lawan sidin, mulai kelas bawah sampai kelas paling atas. Semuanya datang. Ada ha nang kada katuju. Ada ha nang muar. Apalagi nang kaya kita nang anu anakan haruan ini. Lain kulacingan lagi, anakan. Bebaya ai orang menjajak, rimik. Mati am langsung. Ada nang kada katuju, maklum haja, dimaklumi dan disadari haja. Dan kita sadari, kita kada pernah ja beurusan lawan nang kada katuju nginto. Kada pernah jua minta duit lawan inya. Kada pernah jua umpat makan lawan inya. Tagipak bahu gin kada suah, tapi inya nang paiyanya manyambati. Tapi ketahuilah ayyuhal hadirun, biasanya orang nang manyambati itu orang nang kada tapi paham jua. Orang nang kada tapi pinandu jua, tak kenal maka tak sayang. Coba teliti dalam-dalam, insya Allah pacang sayang. Inya kada meneliti pang. Memandang tuh kaka itu aja, pandangan sarik bedahulu, lalu ai. Coba dipandang bujur-bujur, mau ai sayang. Da parlu aku aja. Inya karas bedahulu dah. Kaya itu pang. Jangan diurusi nang kaya itu tuh. Habib Ali faham. Banyak orang nang kada katuju lawan sidin. Karena Habib Ali tu alim, berwibawa, jadi rujukan pada masanya. Sugih pulang Habib Ali tu. Sugih pian, sugih Habib Ali. Saking sugihnya Habib Ali itulah pernah beliau selama 3 bulan menanggung makan tiga buah desa. Orang-orang desanya dan ternak-ternaknya ditanggung oleh Habib Ali. Selama 3 bulan memberi makan tiga kampung. Ayo, pian, mun kita bayangakan, kumpulakan ja Sungai Andai, itu banyak manusianya tuh. Sungai Andai sauting kampung misalnya, imbah tu Sungai Lulut pulang, padat jua manusianya nih. Imbah itu Sungai Bilu, sungainya aja kumpulakan. Sungai Bilu, Sungai Andai, lawan sungai napa tadi? Sungai Lulut, tanggung 3 bulan, berapa habisnya pian? Ayo, kada gagampangan, Habib Ali itu sugih, banyak beduit. Sampai selain daripada itu, Habib Ali itu beisi amalan setiap hari menyediakan makan 150 porsi. Tiap hari. Tiap hari menanggung makan 150 porsi. Hin, mun dikalikan 30 ribu aja berapa ya duitnya ya? Berapa? Ha? 30 ribu kali 150 berapa? Berapa sehari? Mana buhan pedagang dada kah? 4 juta. 4 juta 500. Bujur. 30 ribu dikali 150 ribu, 4 juta 500 tiap hari. Duit kita nih. Tiap hari tuh kada suah kada, kada suah absen. Tiap hari seperti itu. Makanya sidin tuh dihirii urang. Mana sugih, mana alim, berwibawa, murid banyak, urang katujuan wan sidin, lalu ada ai nang behiri. Tapi nang behiri itu selalu didoakan sidin. Nang jahat lawan sidin didoakan sidin. Allahumma samih ila man asaa ilayya. Ya Allah, hapuskan segala macam dosa urang nang bebuat jahat wan ulun. Itu doa Habib Ali. Makanya derajat sidin tinggi. Nah, pertanyaannya, kawalah kira-kira kita kaitu? Sauting tu gin. Kawalah kira-kira kita kaitu? Memaafkan. Kawalah kira-kira, Bu? Cel. Kawalah? Nang kebanyakan binian nang kada kawa. Karena binian tuh bila sudah ada orang tasalah, terekam di otaknya. Berikit. Ada nang beucap sampai ka mati aku kada rela. Binian tak banyak binian kaya itu. Ada lakian nih rajin, ada ai jua nang kaya itu. Cuman lakian nih bisa mangaluarakan. Bila inya dasar sangit, ya bisa dikaluarakannya tuh. Hadang ha ikam kena aja. Tatamu ai wan aku di tikungan. Lakian bisa kaya itu, ada binian kada dipendam sampai ka mati tuh. Kena bila tadangar habar si anu mati ja, tuh aja. Katulahan wan aku. Kisah banar. Apalagi binian nih urusan cinta lah. Ih, dah kadada ampunnya pian. Sampai nah handak mati tu sanggup bewasiat wan anak. Nak, jar. Pun, napa, Mak? Lanjutakan permusuhan mama. Lawan siapa, Mak? Tuh, lawan umanya Amat. Ada apa, Mak, dengan umanya Amat? Umanya Amat itulah orang nang maambil abah ikam. Ah, sampai ka mati bawasiat, bila aku mati sambung permusuhan. Wih, berarti umanya Amat nih bini tadudi leh oleh abahnya. Gara-gara umanya Amat tu am ja ikam kada baabah lagi, ujar. Padahal balum tantu kaitu kisahnya. Bisa jadi artinya dasar nang kalakuan saurang kada baik lalu ai si laki ni mancari bini, tabalujur umanya Amat bajuduh wan sidin. Pas umanya Amat jadi sasaran. Heeh. Tapi bisa jadi jua pang umanya Amat tu dasar pelakor. Bisa jua pang. Bisa jua ya lah, berbagai macam kemungkinan. Tapi kita-kita nang melihat kejadian seperti itu, jangan langsung menghakimi orang lain. Kenapa? Karena kita cuma tahu yang terjadi di depan layar. Kita tidak mengerti apa skenario yang ada di belakang layar. Pian tuh tujuannya cuma melihat nang masaknya, melihat film di bioskop itu sudah masak. Pian kada mangarti di balik layar, uyuh maulah film tuh, tahu lah. Marasa maka tahu. Kada caya, rasai umpat main film situ. Sudah marasa tahu lah. Lapah umpat main film tuh tahu lah. Cut, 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 jar sutradara. Ulang, ulang. Ini wajahnya kurang ekspresi ini. Harus gini dong, ekspresi terkejut itu gimana sih? Ulang, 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 ulang. Ulang lagi. Kena terus adegan itu barang, cut, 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 cut. Masih belum masuk. Ulang lagi. Kayak itu tuh orang main film. Uyuh. Kada nyanyamanan, tak segampang yang pian tonton di bioskop. Orang main film tuh lapah. Han. Ayo pian. Uyuh banar. Nah, makanya mun marasa tahu tak, mun acting di hadapan YouTube nang kayak ini nyaman ai. Ndak ada sutradaranya. Sekahandak ai. Coba pian umpat nang kaya orang di TV. Kena badiri anunya tuh aja. 2 menit lagi istirahat ja. Tidak, 2 menit lagi iklan. Harus bisa caramah menyingkat-nyingkat. Kayak itu makanya ulun ndak tapi hakun caramah di TV itu. Lapah. Lapah pian. Ada sumalam bubuhan Trans TV kah, Trans 7, Trans TV rasanya. Handak mawawancarai, no. Kada gin jar ulun. Usah gin. Kena saingan pulang lawan ustad nang lain-lain. Oh. Ndak usah gin jar ulun, mau oke ha. Kada ah, nang kaya ini gin aku cukup ai jar urang. Kada usah gin, kena ka Jakarta situ pulang, mauk pulang. Ada lagi badiam di Banjar, di Jakarta aja badiam leh. Padahal urang mambuang Banjar pulang. Rancak bacungul di Banjar, padahal urang mambuang jua wan kampung. Mana ja mambuang wan kampung ja. Kadanya mambuang pang. Napa aja bila di kampung ja handak caramah ja. Hor kada kawa. Bukan masalah kada kawa jar ulun, pian lambat bapadah. Mau pang. Handak bahira hanyar cari luang. Mau nang kaitu. Sawat tapucirit di salawar. Urang jua ulun sudah pangumuman bila handak acara tu nah bapadah sabulan kah badahulu, 2 bulan kah, satahun kah badahulu, kaitu urang. Nini handak bahira hanyar cari WC. Urang WC-nya baisi sudah kaya apa? Nah, kaitu. Kadada istilah mambuang jar urang, aku bulik ai jar urang. Kadada mambuang, kada. Padahal urang mambuang, kaya apa mambuang? Anehnya. Kada, dasar saurang lambat bapadah, mahir. Tahu buhan sidin ni berapa anu bapadah? Lawas kah? Lawas kah bapadah? Ulihi satahun? Lebih? Oh, imbah anu manyawatakan di, tapi mau bakalah lih bundur. Nya bila mau bakalah tuh biasanya bejuduh ai. Nya nang kada bejuduh tuh nang pangarasan. Kawalah aja hari saanu, jam saanu, tanggal saanu, jarang tuh bejuduh. Bawa lagu saurang. Urang jurang munnya hakun nuruti jadwalku, ayo ai. Kaya itu, jangan nang bawa lagu saurang. Bukan aku sombong pang jurang, cuma kamu harus memahami diriku. Hei, kaya apa lakiannya waktu kadada, jadi mau kada mau biniannya harus paham dong. Menunggu giliran, kan kaya itu. Kada mau digasak, kada kawa aja, kada kawa. Urang artinya giliran nang lain. Paksa sabar mahadang. Nya barakat sabar dapat haja. Itu, jangan dipadahkan sombong ja. Dede sombong, saurang kada sabar. Atau saurang nang maatur tuh bisa kaya itu rajin. Maatur tanggal saanu ja, jam saanu, umai jurang. Aku jurang tanggal saanu jam saanu di anu. Lain jaka pian hakun maambili behelikopter, ayuha. Biar ulun posisi misalnya di Samarinda, tapi guru ai pian kami ambili behelikopter, tuh kawa tarus ai. Kadada nang menolak pang karena transportasinya memadai. Nang ini aku bakujuk pakai mobil, bah, ripo awak manyasah. Makanya harus paham memahami, saling paham memahami itu penting dinto. Jangan ada nang sangka jahat di antara kita. Nya ada nang sangka jahat wan ulun. Ini jar, bila di situ aja ditarima aja, sini kada aja. Kadada urang kaya itu, di mana kah bilanya tadaftar? Ih, ulun tarima. Kadada nang kisah nang bapilih-pilih tuh, kadada. Ya, ngalih ai. Ada jua nang istilahnya kada dapat lalu mahamuk-hamuk. Ada jua macam-macam kalakuan. Kada dapat mahamuk-hamuk. Apa aja urang maamuk lawan aku? Salah kada aku diamuki. Saurang mancari kada dapat baamuk. Aneh. Aneh banar nintu. Cuma baamuk babalakangan, jaka baamuk bahadapan jantik di talinga tu pang. Baamuk tu di balakang, manyambat di medsos, manyambati. Itu aja ini, ini, ini. Noh. Jangan dirawa, jangan dirawa. Marungkup baung itu. Allahu Akbar. Jadi kawalah kita yo kira-kira memaafkan urang yo? Kawalah? Balajar. Balajar. Al-ilmu bit ta'allum wal hilmu bit tahallum. Tuh kiasannya kaya itu. Ilmu bisa didapat bila balajar. Kada panyarikan bisa didapat bila dibiasakan. Sama, memaafkan pun bisa kita terapkan kalau dibiasakan memberi maaf. Oh, itu Nabi guru ai. Nyata ai kawa memberi maaf, Nabi pang. Kami ni mah urang awam. Kami ni urang biasa. Napa handak memberi maaf? Wajar kami dendam. Nya ada urang nyahut kaya itu rajin. Ayyuhal muslimun, kalau Nabi seperti itu, kita disuruh menuruti. Banyak loh orang-orang biasa nang kawa menuruti, banyak. Apalagi kita mempelajari sejarah orang-orang tadahulu, dasar memberi maaf lawan orang nang tasalah. Contoh nih, contoh Buya Hamka. Tahu pian Buya Hamka? Buya Hamka itu kan ulama besar di Indonesia ini. Pada zaman dulu beliau itu luar biasa pamornya. Buya Hamka pernah dijebloskan ke dalam penjara selama 4 tahun. Tuan guru dimasukkan ke penjara oleh salah satu petinggi negara. Kita tidak menyebut namanya. Dimasukkan dalam penjara. Apakah Buya Hamka sarik lawan nang memasukkan sidin ke penjara? Masuk penjara loh, 4 tahun itu. Kada nyanyamanan. 4 tahun di penjara, 4 tahun di hotel, nyaman. 4 tahun di penjara. Maka Buya Hamka dapat perlakuan yang kada baik dalam penjara. Lepas beliau dari penjara, bebas dari penjara, tiba-tiba datang sepucuk surat kepada beliau. Buya yang saya hormati, saya berwasiat, jika saya nanti habis umur, mohon Buya jadi imam salat jenazah saya. Yang mengirim surat itu yang menjebloskan sidin ke penjara. Coba bayangkan pian. Sidin nang mamasukakan Buya Hamka ke penjara, sidin ngirim surat minta Buya jadi imam bilanya sidin mati. Ternyata qadarullah, takdir Allah berlaku. Si orang itu tadi pun habis umurnya tadahulu pada Buya Hamka. Maka Buya Hamka selaku orang nang dapat wasiat, menunaikan wasiat itu dari Padang, Sumatera Barat, datang ke tempat orang tersebut. Jauh, naik pesawat, datang hanya untuk maimami jenazah si orang nang menjebloskan sidin ke penjara tadi. Kesal kita membaca kisah itu. Kesal. Kenapa kesal? Haharapan Buya ni kada mau datang. Sako ni, nya kisahnya tu bukunya basambung ke belakang. Sako ni sambungannya Buya ni kada mau maimami. Sakali dibuka sambungannya, harau mau jadi imam. Coba pian bayangkan. Jaka ulun nang kaitu, Guru Yanur. Urang ni jahati ulun misalnya nih. Guru Yanur, aku berwasiat, bilanya aku mati, imamikan sholat jenazahku. Kada parlu aku datang, padahkan aur tu pang. Aku aur, jar ku. Ha, itu. Makanya beda kelas antara Buya Hamka lawan saurang. Sidin wali, saurang lali. Aneh lah. Makanya belajar eh, belajar eh. Tu nyata-nyata musuh lo, menyakiti saurang, memasukakan ke penjara, hakun ha sidin jadi imam. Itu contoh. Artinya kada Nabi Muhammad aja nang kaitu tuh, ada ai urang nang menuruti Nabi. Orang biasa, orang kita Indonesia. Buya Hamka, masya Allah. Tapi ulun gin pernah ai jua kaitu. Bukan berarti ulun ni pendendam, kada, ulun pemaaf. Ulun maafkan. Orang-orang nang menyambati ulun tuh, adalah ulun sangit. Gara-gara kada suah sangit nih am jadi sambati urang tarus. Handak ai sasakali kena manyangiti nah. Artinya nang manyambati ini ditegasi kaitu nah. Kada perlu ulun nang basuara, cukup pengacara nang di higa lawan polisi saikung. Ulun kada perlu bapandir, biarnya manggatar takamih situ. Sasakali dijarai lo mahir menyambati tarus muntung. Kada muntung pang, tulisan. Menyambati itu paling banyak. Kada bisa kita maurusi nang kaitu. Kita nih alhamdulillah, ulun kada sombong. Ulun termasuk orang yang pemaaf. Alhamdulillah. Pernah suatu saat ada orang yang ampun maaf ikut-ikutan kada katuju lawan ulun, memusuhi. Tiba-tiba sidin itu handak mati. Rupa-rupanya tahu pada handak mati sidin tuh. Bawasiat, "Bila aku mati, tolong Guru Yanur mamandii jenazahku." Alahan pada jadi imam nih, Nek. Jadi imam kan tinggal badiri, mamandii mulai kapala sampai ke batis japai. Ya Allah, dalam hatiku, mandii kada, mandii kada. Jadi jar buhan kaluarganya, "Ni wasiat guru ai," jar. Kupikirakan sambil, jaku mau aku kada mamandii, usiah datanginya malam ini. Baik kumandii ha. Daripada didatanginya aja hari malam. "Guru Yanur, kenapa kada hakun mandii aku?" Kada ada hakun ulun kaitu. Aja gin sudah ja ulun, ulun mamandii. Akhirnya, alhamdulillah, wasiat itu ulun tunaikan. Jujur, waktu itu beliau ikut-ikutan. Ikut-ikutan memusuhi kita, kada katuju lawan kita. Tapi di akhir hayatnya ternyata beliau mengungkapkan kepada kawannya bahwa artinya jar sidin, "Aku menyesal umpat memusuhi guru. Menyesal. Dan aku bawasiat, tolong padahakan kena mun aku mati, guru haja mandii aku." Sampai kemudian artinya memimpin tahlil ulun han. Sampai nang ya sarabanya. Nah, kaya itu pang sudah. Alhamdulillah tuh artinya ulun ni pemaaf kada? Nah, pemaaf lah. Nah, tuh ulun beri contoh wan pian. Jadi pian harus bisa nang kaya itu. Bukan ulun sombong, karena dipadahkan sombong lah. Kada. Mun kada ulun ngisahkan, pian kada tahu. Masa pian mahadang urang mangisahakan? Siapa nang ngisahakan? Baik ulun manyambat sakali, nyaman ribuan orang tahu. Kan kaya itu tuh. Artinya mun ulun mati kena kawa haja pian nulis dalam manakib ulun nih. Guru Yanur sosok yang pemaaf. Pernah suatu saat ada orang yang membencinya berwasiat untuk minta dimandikan jenazahnya. Ternyata ditunaikan oleh beliau. Itu bukti pemaaf beliau. Oh, ada dalam manakib ulun kaya itu nah. Supaya pian tahu. Mun kada kaya itu, kena kada tahu ulun mati, dede sifat si apa jurang sifat terpuji Guru Yanur, dede ai jurang. Nah, camoh nang kaya itu. Jadi nang pemaaf nih barang kaya itu nah, pian tahu kisahnya tah. Ulun kada menyambat lah daerahnya daerah mana, cuman itu untuk melindungi privasi keluarga sidin. Tapi kaya itu kisahnya tah. Cuma sidin akhir hayatnya alhamdulillah minta maaf, menyesal atas perbuatan sampai bawasiat nang kaya itu. Cuma ulun ni kan sawar sakit hati gara-gara sidin. Asalnya tuh, cuma ulun sudah berpikir, sudah kita maafkan aja. Karena dengan memaafkan hati itu lebih plong. Lihati Gus Dur. Gus Dur tuh banyak kada nang membenci lawan sidin? Banyak. Nang menjahati lawan sidin? Banyak. Bahkan dilengserkan daripada kursi kepresidenan. Waktu Gus Dur diwawancarai, "Gus, siapa orang yang paling berperan dalam pelengseran Anda jadi presiden?" Jawab Gus Dur, "Dua, inisial A dan inisial M. Itu nang paling berperan," jar Gus Dur. Lantas, berarti Gus Dur marah dengan mereka, dendam dengan mereka? Tidak, kata Gus Dur. Saya memaafkan. Saya maafkan kelakuan mereka, tapi saya tidak pernah melupakan. Bujur lah, memaafkan kita kawa, lupa kada pang. Kaya ulun tadi ingat ai masih kisahnya. Tapi ulun sudah memaafkan. Gus Dur kaya itu jua. Sama bini kaya itu jua lah bini biasanya. Ulun maafakan yang ai, tapi ulun ingat pian pernah menyariki ulun. Binian kaya itu nya. Ulun maafakan yang ai, tapi ulun ingat kata-kata pian tuh menusuk ke dalam dada. Oh my, mana nyamannya ditusuk di dada lawan di bawah, jarnya laki. Tapi jarnya laki, mun dipikirakan salama kawin wan aku banyak nyamannya kah banyak sakitnya? Banyak nyamannya pang, jar han. Itu pang sudah, makanya belajar memaafkan supaya hati itu plong. Plong. Gus Dur tuh kaya itu sidin. Dimaafakan sidin. Hanya satu, jar Gus Dur, di Indonesia ini yang pantas jadi musuh saya. Cuma satu, inisial S. Itu pun kata Gus Dur, saya ketika hari raya datang ke rumahnya. Sungkeman, bemaafan, itu berarti saya nggak punya musuh dong. Saya nggak punya musuh, jar Gus Dur. Karena Gus Dur pandai memaafkan. Alhamdulillah lah, ramalan Gus Dur tuh barataan jadi kenyataan. Karena Gus Dur itu jar lahir di Sabtu Legi. Orang lahir di Sabtu Legi itu pandangan ke depannya tajam. Model kaya diberi Tuhan kasyaf. Modelnya tah. Ibarat kada kasyaf, cuma orang tuh bila bapandir, muntungnya nih jadi menyambat. Kaya itu, banyak banar sambatan Gus Dur tuh nang jadi kenyataan sampai sekarang. Sampai sekarang. Termasuk menurut informasi, Presiden Prabowo itu pernah diramal sidin, orang yang paling ikhlas dengan rakyat Indonesia dan bangsa Indonesia ini Prabowo, jar Gus Dur. Habis itu Gus Dur berucap, jar, Prabowo akan jadi presiden cuma dengan bahasa Jawa ketika umurnya sudah tua. Akan jadi presiden waktu umurnya tuha. Bujur, 73 umur Prabowo. Tapi gagah masih lo. Wah, menyala presiden kita nih. Bujur artinya 73, tapi masih sanggup memimpin macam-macam, bahkan nang bahujan mengomando prajurit sanggup. Handak dipayungi, dah mau, biarkan saya berhujan. Sebagaimana prajurit hujan, saya harus berhujan jua. Tuha kawa haja nang kaya itu. Ayo kada gegampangan. Jadi Indonesia nih apa namanya, memecah rekor nih. Masya Allah, termasuk bisi wakil presiden paling anum saduniaan. Kadada lagi wakil presiden paling anum kecuali Indonesia. Ayo, anu, Kakak Gibran nih. Kakak Gibran. Nah, Kakak Gibran kada gampang. Anu wakil presiden lo itu. Weh, saduniaan kadada wakil presiden paling anum kecuali Indonesia yang memilikinya. Ada lagi ramalan Gus Dur tuh, cuman balum terjadi. Nang terjadi banyak banar sudah. Kaya lengsernya Presiden Soeharto itu balum lengser, itu sudah disambat Gus Dur. Soeharto tuh parak dah lengser. Ada nang anu, Gus Dur handak mati tuh gin sidin bepadah. Sebentar lagi saya mau pamit ya, saya mau kembali ke Tebu Ireng, kata beliau. Dan saya nanti diantar oleh orang banyak. Itu jadi kenyataan. Sidin mati tuh, kada kisah manusia pian. Bahari kuburan Kiai Haji Hasyim Asy'ari itu rame orang berziarah. Tapi pas Gus Dur bekubur di situ, peziarah tuh kada suah pagat. Kada suah pagat manusia berziarah di situ. Kenapa? Munnya pagat mate. Kada pagatan leh manusia, bujur jua. Bujur jua. Mahalabio kah? Pian makan lah, Cel, haruan masak habang. Makan lah. Haruan masak habang makan lah. Makan ai lah. Bujur-bujur. Makan lah haruan masak habang. Ulun kada. Ada lo kocel kawah aja lah. Ini kawah. Buati urang nah habang-habang tuh lah, masak habang lo ngarannya tah. Nah, di haruan lah. Ada haharuannya tuh ngarannya haruan. Haruan masak habang. Berarti pian bisa lah makan ngintu. Ngin. Patah gigi makan ngintu. Nang ini nah. Gasan maaduk napa ngarannya? Haruan masak habang. Han acil, acil. Bisa aja acil, ha? Iyanya sambungannya kisah nang pagat tuh deh. Panggangan pang bisa lah makan panggangan. Makan panggangan bisa lah. Nah, tuh paham sudah jadinya hor kada. Jadi orang di Aruhan nih manyurungi ulun, "Guru ja pian makan lah ja panggangan iwak." Kada ja ulun. Kada ja ulun. Ma guru ja, nih panggangan nyaman. Kada ja ulun. Panggangan disuruh ulun makan napa? Barakai gusi bamamah panggangan nang wasi nintu. Jaka iwak bapanggang, ayu ai. Nih, panggangan ja makan kah ja? Maapa bamakan panggangan ngalih ai. Heh, pian mun bapandir ni apik-apik hujungnya dangari. Luku awak nang takatil. Ngarti lah takatil? Ha, takatil tahu lah takatil? Takatil tu bahasa asli Kalua. Takatil. Bahasa kita tapakalah. Nah, bahasa Kalua takatil aku ja. Takatil tu tapakalah aku. Itu takatil. Nya bila orang Kalua tahu tu takatil. Hei, takatil, takatil pang. Pian dah tahu lah cil takatil. Takatil. Nih, dah tahu lah hanyar ini tahu leh. Untung jua maundang ulun. Nya katida dah tahu di takatil. Ih, jadi kawa manyahuti kakawanan di grup takatil aku tu. Tu aja kawan takatil, tapakalah. Nah, tapakalah itu tak. Jadi belajar, belajar kita nih memaafkan kesalahan orang lain. Banyak contoh-contoh sudah banyak banar. Jadi kita belajar hari ini sebuting aja nah kita belajar. Mudahan kawa memberi maaf kepada orang lain menyangkut urusan pribadi kita. Apapun itu. Apalagi sapaadingan, sapadangsanakan, ada tapahual, tolong babaikan, dimaapakan. Bakaluargaan, basapupuan, kanapa sih kada barawaan? Lawan tatangga bahigaan, kanapa gerang kada barawaan? Ayo belajar memaafkan. Jangan sampai kesalahan itu, kesalahan orang lain, barikit mendarah daging sampai tabawa mati. Apalagi sampai dipilimakan dendam kasumat. Jangan, jangan. Orang nang hatinya hibak lawan dendam, itu baisi panyakit banyak banar. Ingatakan ja pian, hati tu jengkel akan maulah pian banyak bapanyakit. Jadi mau handak hidup sehat, handak hidup kuat, jangan jengkel, jangan amarah, jangan dendam, berikan maaf. Cerita terakhir, ulun ada bisi paguruan di Amuntai. Umur sidin parak 90. Kadada bisi penyakit. Darah normal, gula normal, kolesterol normal, asam urat normal, semua normal. Surungi daging kambing makan, daging ayam makan, ayam kota, ayam kampung, ayam desa, makan tarus. Makan tarus. Jadi ulun takuni, "Buya, pian kadada pantangan kah?" "Kadada no gai," jar sidin. Nya urang Amuntai tulen. "Kadada no gai," jar. "Jurang kanapa pian tu maka awetnya sehat, awak nang kaini?" "Alhamdulillah no gai," jar, "parak 90 umur. Kadada aku bisa garing-garing." Dada jar sidin. Arwah Guru Danau gen jar sidin. Bila Guru Danau tu sakit kapala, aku niupakan di kapala. Padahal jar sidin aku ni napang ada murid, kada banyak bisi. Alim, alim Guru Danau pada aku jar sidin. Tapi Guru Danau malihat aku ni kada bisa garing pang. Lalu jar sidin Guru Danau minta doakan wan aku bila sidin garing. Kaya itu sidin bapander. Jurang napa amalannya jadi pian kada panggaringan? Kami ni handak ai umpat manuruti supaya kada panggaringan. Amalannya supaya kada panggaringan no kai sebuting aja jar sidin. Nangapang nang sebuting tu jurang? Heeh, nang sebuting tu napang? Hati jangan jingkil jar sidin. Hati jangan jingkil, apapun permasalahan jangan dimasukkan ke hati. Baganai haja jar sidin. Surungi urang lauk, makan aku jar sidin. Urang kada nyurungi, baganai. Sarik kada jar sidin. Han, kaya itu urang ada kita pang. Mun kada disurungi urang, picak ke mata aja. Han, tu kita tu, makanya bapanyakit. Sidin kada, dasar kada panyarikan pian. Nyaman ditiring muha sidin. Dasar muha urang kada panyarikan. Sampai hari ini awet kada garing-garing. Ada ai tadi masuk rumah sakit garing tuha. Garing tuha aja itu. Kada ada penyakit napa-napa. Urang tuha ni kan satumat ja awak uyuh, kan kaitu lah. Itu ja nang diarit sidin. Wajar, karena penyakit tuha, ya lah. Mun sisanya, dada, mun kita tuha kaya kaitu rata-rata ah. Napa-napakah penyakit, jangan tuha, nang anum nih haja banyak nang darah tinggi. Ulun bisi kawan darah tinggi, anumnya jurang. Darah tinggi, napa pahabaran? Darah tinggi kawan, satumat surungi daging nunjul. Nah, jurang kada kawa aja makan daging, tulang aja ulun, mungol aja. Nyurungi aku, kada kawa makan daging kaya apa? Ulun surungi tulang dah kon. Kawan jua bilang lah. Coba belajar, belajar pian. Pian bila jengkel ada di hati, kena darah tu bisa tinggi tak. Jadi pikiran. Coba belajar memaafkan. Buang itu tak. Takuni ja dokter. Pengaruh makanan cuma 20% maulah penyakit. 80% maulah penyakit pikiran nang kada nyaman. Makanya belajar, ayo kita belajar hari ini manyamanakan hati kita. Sandal disipak urang, belajar jangan sarik. Hilang sandal diambil urang, jangan sarik, hikmahnya pacang bahanyar. Itu loh. Belajar nang kaya itu, belajar menyudahi itu belajar, belajar. Artinya ini titipan Allah, suatu saat diambil Allah. Kan kaya itu. Jaka bibinian nih, kaya itu jua tah, laki diambil urang, baranai. Sadar bibinian nih, lakiku ni titipan Allah. Hari ini dititipakan ka aku. Isuk bisa jadi lawan binian lain. Nah, dintuh disadari ya. Jadi mun laki kawin kawa baranai. Dintu tah. Kawa lah, Bu, kira-kira kaya itu, Bu? Kawa lah, Bu? Kawa lah, Bu? Kada kawa leh. Iya, iya. Nang ada malah stroke jadinya lah. Ya Allah. Han, berarti kada kawa, belum kada lulus berarti tak. Iya, kada lulus. Makanya ayo belajar, belajar. Mulai hari ini belajar. Tuh ulun begaya aja lah kisah nang kaya itu tadi. Kada ada jua pang ulun nyuruh nang kaya itu. Maksudnya nah halus-halus tuh, Bu ai. Di rumah anak, ulun ni lawas banar beceramah nah. Kada membawa jam masalahnya di tangan. Nah, dada nah rajin ada jam kok maitihi. Ini kadada pang. Sikit gin imbah ni ampih ai. Anak tuh di rumah tasipak cangkir. Coba belajar, muntung tuh baik-baik. Teng, tasipak cangkir. Eh, si tambuk ngini. Picak ka mata. Bagus lah kaya itu. Itu jengkel ngarannya. Coba belajar, imbah teng tasipak kaya itu. Ya Allah, nak, presiden nini ai. Kanapa basipak cangkir? Kaya itu, kawalah kada sarik, muntung tuh dirubah nang baik-baik. Siapa tahu anak pian jadi presiden kena. Kan kaya itu. Ya Allah, si wali ngini ai. Kaya itu urang sambatan. Wali kah, presiden kah, imam Masjidil Haram kah? Kaya itu sambat. Ya Allah, Imam Sabilal ngini. Nah, ganal kena jadi imam di Sabilalnya. Kaya itu urang belajar sarik. Sarik tuh apa ngarannya, jengkel tuh ditiadakan di hati. Laki, bisa kalo tasalah rajin pian. Laki ni rancak lo maulah pian sangit, Bu? Rancak kada? Laki pian maulah pian sangit, rancak kada? Maka laki ni kahandaknya harus dituruti. Bangun guring kada bisa basisimpun. Tahu inya bilanya handak makan sudah siap. Banyak kada laki nang kaya itu? Banyak kada, Bu? Banyak lo. Tapi ulun kada kaya itu, Bu ai. Kalau ulun, ulun ni tipe-tipe lalaki nang membantu bini pang. Kaya itu ulun. Asal pian tahu aja, nah ulun kada sombong kada, supaya pian kawa nulis dalam manakib kena kaya itu nah. Bahwa artinya Guru Yanur ni urangnya katuju mangginii bini. Kaya itu. Jadi bini ulun tuh kadang-kadang inya bangun guring langsung maurusi anaknya. Ulun nang manyimpuni kalambu. Nah, manyimpuni mangibah-ngibah kalambu, malipati selimut, manapak-napak bantal, mambujuri. Tu ulun kena manyamproti kamar supaya babau harum itu dan ini. Ulun kaya itu. Kena bini ni apa, kena ulun bantui, nah kaya itu. Bini basasapu, kita malap lantai. Bini batatapas, kita badadadai. Kaya itu. Oh, bagus. Kaya itu tuh Nabi kaya itu pah. Suah lah pian gini bini pian kaya itu? Nah, makanya disuahi. Nih arai banar binian dangar ngana. Aku aja binian bulik nih langsung kutes abahnya nih. Basasapu kena nyam bini. Mbah tu baranai. Paham kada bapa mo aja. Mana inya laki? Napanya aja inya laki. Talinga tadi mendengar ke Guru Yanur caramah tadi tuh? Oh, mendengar ya aku aja inya laki. Cuma aku ni awak uyuh umanya ai aja inya laki. Ikam ai mauruti aku, uma aja inya bini. Maka aku imbah tuntung basasapu suruh mauruti ya pulang. Belajar memaafkan lah, belajar Memaafkan. Belajar ai, itu nah. Sama pian maafakan jua ulun ceramah kalawasan nih. Nggih, ulun ampih ai sudah nah. Lah, barilaan ja kita lah. Ulun minta rela lawan pian. Banyak kayaknya kalakuan ulun nih nang kada pas. Heeh, banyak nang handak basalaman, kadang-kadang kada tasalamani. Karena tangan ulun sabutingannya. Jakanya kaya tangan Brahmana ngintu. Brahma kah napa? Diwa Brahma kah nang tangannya banyak tu napa? Kawannya Wisnu nintu nah, lawan Siwa. Nah, jakanya tangan ulun tujuh, nyaman ai basalaman. Tinggal nang bila ada nang basalaman, ter, ulun urak. Jadi tujuh, nyaman pian basalaman. Nih, seutingannya. Nang ini nang ditarik-tarik, sia tasilahu tangan ulun kaya apa? Jadi ulun minta rela, minta rela nang mana manyurung tangan ulun kada tasalamani. Bukan sombong, tapi dasar kada malihat atau talewati. Ada nang mahiyau ulun kada tasinggai, bukan sombong, tapi memang kada kawa lalu manyinggai. Dasar kada kawa kaytu nah. Kadang kita kada fokus urang mahiyau. Jadi minta maaf, ulun banyak salah lawan pian, minta rela, minta ridho, minta halal. Mun pian pun ada tasalah wan ulun, ulun maafakan ai. Ulun maafakan aja, sajan maambil sandal ulun. Salahnya ulun hanyar nukar soalnya sandal tu. Tu masih bau toko itu. Iih. Habis am. Ya Allah, aja hinggan sini gin lah nang disampaiakan. Intinya hari ini kita belajar, mudah-mudahan bisa jadi manusia yang pemaaf. Nah, mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat, salamat dunia, salamat akhirat, masuk surga bighairi hisab, takumpul dengan para sahabat dan para nabi. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.